Jangan lupa subscribe di Ari Santri TV. Jangan lupa subscribe di Ari Santri TV. Jadi sekarang kita masuk ke lokasi hari. Ya, hari ini kita lagi jalan-jalan di Aceh Barat. Prina. Belum. Pak Budi. Teh minta mana bolu. Guys, dah pulang guys. Sekarang kita pulang menuju Al-Beli. Sekarang kita di Batu Putih Tengkuman. Gelap kali guys. Saatnya pulang. Liburannya sudah siap hari ini. Saatnya kita pulang ke Al-Beli.
Jangan lupa subscribe di Ari Santri TV. Jangan lupa subscribe di Ari Santri TV.